Moyo mwaka Charles Motera kuruchinze mu cyekenyero kiyaratandike gutoka ase sublocation ya Raganga ywe gutoka ase ward ya Bugisero miye county ya Kisii nikubona yaga ndiyo bokonye kubwatekana umwana obora ase kagwetaniye myaka 3 n'enso wikabona ataranyora bokonye bonde bwensi ase kerenga bunenke go barabatakana bali kwenyara egento kede barokonyara konia enibo yabo yonse wikarabona iga umwana obo atarabwena omurikito dipana sana sanya na ataro ikasenke yo na gutwariga roboti rukubwatia Omogusi agateba oborema nigorobore. Imeye kenyoro kiaratandi esa location ya Raganga imeye ward ya Bugisero. Ekene kiriro kyobokonyi kuruase amate yomogaka Motera. Omusubati Selina Nyarangi ingagusangana intwe esa baliyo kwiwerwa ku mwana Mark Nyantika. Nikamolera buya. Nimanyoreta buya. Nikamuikie meti yenye 3. Mwana agachaka kaba mutwa manene nkumuira nyagitari ndatebu na macharu mutu nkaba timbwa tresa karabutanka ngachanga nyoro musamari umuya agankonya kamuira toilet umwana akaenda akabeo korebu operation akabekera umupira akarusiwa macho mutu. Amate y'abana batano na babere nigo bagenderete gwetera amakongu asomugaka bwenkeywe Charles Motera atumikire nibo yaye ngo ikakoera. Ana na ompata bakongu banana somucho yona. Indo yo senjira nero rongo kwenyara. Timpo ati no na senko kore manko lusienda gira sarengo na yeten kan litanga ninkai ro mane sukul no yo wano na ruwa te kabeye ne no munga na rembo ate ne rega o mane ne aku za ku kwendru one geme chando mbota ne menga sana omwana Mark Nyantika oyo bete no bole mama gayo kwiberwa niga kinire asegeka myaka 3 n'enusu bono kare no bororo obonge. Ono natemire koligi wesa moira ni cyamburi. Ubokonye koligi nyare kumuira ni nande tore. Asebire binge oboroire bo mwana Mark nigo bo mutangire mama mwabo korwa se cinchera cyoko mwechandera. Ugi mama nyerete. No bole nkwende konda lakini bono aso mwana oyo munare igati konyora muntu ngumutigera ngende konda. Nawango tema na mwari na mutiga sabu na mnyoke kon na murige nigo bono baburirio bokonyi kurwa saba Samaria mone serikali iliyo banyare gutwara obosemeria nainde asenkeywe nagani ga kibambera abasamaria maya bankonye muirani nande toilet asari gutwa kwe scanning ya kabere sengenze geteke kyomugongo gangu nkeyo buyayo Wakakiaba abasamaria abaya bairoko bako gosema nkonye umwana yagenda nyagitari na baraya batwetana inega baemusie no bakano no mo gabana Simba Rati bakine inu motorora mabira motokonye gochaga ndugu atinjire ndo sento konye umwana oyo sento konye ubuzima bwaye. Ginko ripoteri yange tasini kia onambe ya mo kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia ratandi kutokesa blocation ya Raganga ward ya Bugisero miye bunge ya Kitutu Chache South elitaliane Ndipon Asanya.